Falbh a-null, a-null, falbh a-null, a-null, eadar le rib a bhith brònach. 'S e cèilidh a th' innte dhi fhèin, fhios agad, dhèanadh i cèilidh ann an seòmar leatha fhèin, tha i cho èibhinn. Chan ann le bruidhinn dhan òigridh. Tha i dìreach cliùiteach, tha i fhèin cho measail air, tha i cho math air a' cheòl a chur an cèill, dà chuid, le bhith seinn agus le bhith cluich. Tha cliù mhòr aig Rona air Tiriodh air feadh an t-saoghail. Cha robh i coimhead air an 's cha do dh'iarr i e. Tha i a' lìbhrigeadh na h-òrain seachad ann an dòigh, mar a chaidh a thoirt dhi, tha i a' leigeil cumail aice fhèin. Tha i coibhneil, tha i comasach, tha i crìosdail, tha i làn ciùil, tha i laghach, agus an rud as fheàrr bhon taobh agamsa, gu h-àraid a thaobh ceòl is e, tha sinn a' faighinn mòran de added value aiste. Eachdraidh, seanchas, ceòl, pìobaireachd, diversion, a h-uile càil san aon duine. Tòrr spòrs. Tòrr spòrs, sin an rud. Tòrr spòrs agus stamina. Bidh Gàidhlig air stamina, chan eil fhios agam, ach tòrr stamina. Seinneadair, pìobaire, sgeulaiche, neach-teagaisg agus gu domhainn dhan dualchas. 'S e th' againn ann an Rona Lightfoot, Rona air Tiriodh, ach Gàidheal de na fìor Ghàidheil. Aoigheil bàidheil na nàdar, agus Irioslach èibhinn anns a h-uile cuideachd, làn de dh'òrain 's de bheul-aithris, agus le sgeulachd air a h-uile rud. 'S ann bho mhàthair 's bho sheanmhair a thàinig na h-òrain. Òrain a thàinig a-nuas bho ghlùin gu glùin tron teaghlach. 'S ann am measg an teaghlaich fhèin cuideachd a dh'ionnsaich i pìobaireachd. Cha robh feum a dhol an taobh a-muigh dheth, bha e uile aca. An ceòl, na h-òrain 's an seanchas, bha sin uile aig clann air Tiriodh. Ach seasaidh Rona à còraichean cuideachd nuair a dh'fheumas i, rud nach eil na iongnadh, nuair a sheallas sinn ri teaghlach 's ris a' choimhearsnachd shònraichte a bh' aig cùl, far an do rugadh 's do thogadh i, ann an Gearraidh Shilidh, Uibhist a Deas. Chan eil Gàidhlig air Raconteur ach seòrsa boireannach a th' innte, tha cumadh i pàrtaidh a' dol, no cèilidh a' dol fad na h-oidhche, le òrain, le puirt agus le stòiridhean cuideachd, agus dìreach pearsa aice fhèin, tha i dìreach làn spòrs agus làn sgeulachdan gòrach 's gnothaichean mar sin, ach tha e a' còrdadh ri daoine a bhith na cuideachd. Bho chionn, o, 's dòcha sia no seachd de bhliadhnaichean, bha mi a' lorg faclan airson òran ceangailte le na fuadaichean ann an Uibhist a Deas. Is bha fhios agam gun robh na faclan aig Rona, agus dh'fhòn mi, chionn 's bha feum agam air na faclan, dh'fhòn mi mun uair sa mhadainn agus thuirt mi, "O, Rona, ciamar a tha sibh?" Agus a bheil an t-òran seo agad? Thuirt i, stad i airson mionaid agus thuirt i, "O, m' eudail, fhios agad, tha na faclan agam ceart gu leòr, ach chan urrainn dhomh an toirt dhut gun a seinn." Agus chaidh mi a sheinn gu às dèidh meadhan-latha. So sin dh'fhòn mi, dìreach mionaid às dèidh meadhan-latha, agus chuir sin nam chuimhne, fhios agad, gun robh, cha b' urrainn do Rona sgaradh, mar gum biodh, a dhèanamh eadar faclan agus ceòl, gun robh an dà rud fite còmhla, ceangailte còmhla. Agus sin a' chuimhne a th' agamsa, agus tha mi a' smaointinn gur e sin cridhe an dualchais a thaobh beul-aithris agus ceòl ann an Uibhist a Deas. Cha robh, gun robh ceòl air aon taobh, mar gum biodh, agus bàrdachd air an taobh eile, bha na dhà air an ceangal còmhla. Agus mar sin, anns an t-seann nòs, gum biodh na h-òrain, na faclan agus an ceòl air am fighe còmhla. Tha Tha eòlas air leth aig Rona air na ceanglaichean dlùth is daingeann a tha eadar ceòl is bàrdachd nar cànan. Agus foireil an fhìor-thuigse sin, chan fhònadh e ràdh gu bheil ceòl san fhuil aig Rona, 's ann a tha e na smior. Rugadh Rona trì bliadhna mus do bhris an Dàrna Cogadh ann am baile croitearachd Ghearraghilidh ann an Uibhist a Deas. 'S i bho theaghlach a bha aithnichte bho ghinealach gu ginealach, airson beartas gun tomhas do cheòl, do dh'òrain, do dhàin 's do bheul-aithris. Sin agad na ceithir ginealaichean, mo sheanmhair, 's mo mhàthair, mi fhìn, 's mo mhac. Agus mòr-nìl, mo sheanmhair, mo mhàthair, mi fhìn agus Archie mo mhac. Tha mi a' creidsinn gur ann mu 1961. Bha esan 9 bliadhna nuair a bha ise 100 bliadhna. Nuair a bha e 9 bliadhna, bha e a' dèanamh, bha e fhèin ag ràdh, ma bhios mise beò gun ruig mi aois mo shinn-seanmhair, 's e sin, tha e na shuidhe air glùin a shinn-seanmhair. Ma bhios mise beò gus an ruig mi an aois aice, faodaidh mi ràdh gum b' aithne dhomh cuideigin a bha beò o chionn 200 bliadhna. Tha e a' dèanamh suim sa sgoil. Gearraghilidh, chaidh mo thogail ann. 'S ann a dh'ionnsaich mi a h-uile sìon a th' agam, tha sìon idir agam, 's ann an Gearraghilidh gach modh. Mar a bha mi gam ghiùlan fhìn, 's ann a dh'ionnsaich mi a h-uile grèim dhe sin. Chan eil, agus chan eil sìon ceàrr air aon duine a bha a' toirt dhomh leasan sam bith, no samhladh, chan e leasan a bhiodh ann ach samhladh. Cho dìleas 's a bha iad a' dol dhan eaglais, cho dìleas 's a bha iad, cho laghach 's a bha iad ri chèile. Chaidh seachdar a thogail ann, ged a bhàsaich a' chiad fhear. Mo mhàthair, Mòrag, John Angus, Mary Florrie, Niall, mise agus Raghnall. Agus an uair sin, uill, dh'fhalbh a h-uile duine mar a dh'fhalbhas an teaghlach co-dhiù, sgaoil iad 's phòs iad. Bha Archie Raghnaill, athair Rona, anns na trainnseachan sa Chiad Chogadh, 's bha e cuideachd air a ghairm dhan Dàrna Cogadh. Pìobaire, sgeulaiche, ait-fhoirmseach na dhòigh, ach le taobh mòr ri choimhearsnachd, agus ri bhith cuideachadh chàich. Bha taobh làidir aige gu poilitigeach. Tha mi a' smaoineachadh gun tug e ràdh, gu sònraichte poilitigeach, ionadail a' feuchainn ri beatha mhuinntir Uibhist a dhèanamh nas fheàrr agus muinntir na coimhearsnachd. Agus thàinig sin gu sònraichte air falbh, tha mi a' smaoineachadh, dìreach às dèidh a' chiad chogaidh ann an 1920, nuair a bha an dèis dhan riaghaltas a bhith a' gealltainn gun robh fearann do bhith air a ghealltainn, no gun robh fearann air a ghealltainn dha na saighdearan a bha an dèidh a bhith an sàs anns a' chogadh, agus nuair nach deach sin a thoirt dhaibh, gu h-àraid bha na tacaichean mòra leithid tac Asgairnis, dìreach an taobh shìos dhan teaghlach aig Archie Raghnaill fhèin, cha robh an tac sin air a bhristeadh, agus gu dearbh nuair a chaidh fearann a bhristeadh, cha deach tac Asgairnis air fad a bhristeadh agus bha Archie Raghnaill a' sgrìobhadh, agus tha cuid de na litrichean aig Archie Raghnaill againn an seo, agus tha iad a' sealltainn dìreach cho comasach 's a bha e air sgrìobhadh, dìreach air rudan a chumail gu modhail ach gu pongail. Agus tha dìreach litir agam an seo a chaidh a sgrìobhadh dìreach aig deireadh a' Mhàirt 1920, agus dìreach tha Archie Raghnaill a' sgrìobhadh gu Bòrd an Àiteachais agus tha e ag ràdh rudan leithid, "We have already laid this application before the Board of Agriculture for Scotland, but beyond a formal acknowledgement, we have not yet received a reply. As we have already stated, we are all ex-servicemen, having served the late war for lengthy periods, some of us for nearly 5 years. We not unnaturally took for granted that the promises publicly made with regard to the settlement of ex-servicemen on the land would be implemented, and we made preparations accordingly. We made arrangements for obtaining a certain amount of stock, which is consequently at present left on our hands and which we will have to dispose of at a loss unless we obtain the requisite land." Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin fhèin a' sealltainn dìreach cho pongail 's cho comasach 's a bha e air na beachdan aige a chur an cèill gu soilleir ach gu làidir, agus Chan ann a-mhàin dha fhèin ach dìreach dhan choimhearsnachd anns an àite, gus am faigheadh na daoine an deas a bhith sa chogadh na bha e a' gealltainn dhaibh. Bha esan na chlèireach anns a' bhaile agus cuideachd bha e a' sgrìobhadh litrichean do dhaoine eile anns a' bhaile aig nach robh na h-aon chomasan ris fhèin. Agus tha mi a' smaoineachadh gun robh sin fhèin cuideachd a' sealltainn ann an dòigh aig an àm gun robh e dìreach a' seasamh a-mach o chàch, a chionn 's gun robh na comasan aige, comasan labhairt, comasan sgrìobhaidh agus comasan air na beachdan cudromach a chur fa chomhair an t-sluaigh. Cha robh Sgoil Dhalabrog fad sam bith bho thaigh Eairdsidh. 'S às dèidh a cuid foghlaim an sin, lean Rona oirre an uair sin dhan àrd-sgoil sa Ghearasdan. Gu dearbh, bha nàdar irmseach aig Rona fhèin gu math nochdte, fiù 's bhon chiad latha a chaidh i riamh dhan sgoil. Anns a' bhun-sgoil, a' chiad tidsear a bh' againn, Mòrag Iain NicDhòmhnaill, sloinneadh a bh' oirre. Sin agad a' chiad tidsear 's bha i uabhasach laghach. Agus bhiodh i ag ionnsachadh dhuinn mar a ghlanamaid air cùl ar cluasan, mar a choimheadamaid às dèidh ar n-ìnean. Agus bhiodh pond crim aice. Agus bhiodh i a' cur rud beag ann an lòn againn, ag ionnsachadh dhuinn mar a choimheadamaid às dèidh ar n-ìnean, rudan mar sin. Agus nuair a bha mi nam seann chailleach agus mi pòsta is mo mhuinntir an Uibhist, bha mi a' tighinn a-mach às an eaglais, 's e Miss Morrison a bha siud, 's dh'fhalbh mi a bhruidhinn rithe. Agus, o, dh'aithnich i sa mhionaid mi. Agus thuirt i, "A bheil cuimhne agad air a' chiad latha a thàinig thu dhan sgoil?" Arsa mise, "O, chan eil." "Uill," ars ise, "an uair feasgar a thàinig thu far an robh mise agus thuirt thu rium, 'Cuin an ainm fo Dhia a tha sibh a' dol a dhèanamh cupa tì?'" Smaointich mise gun rachainn cho dàn 's gun fhaighinn a dh'àite sa riaghailt, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. Thogadh a fonn le inntinn oirnn, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. Dar ràinig mi an doras fad bhlas mo shròin, bha tuilleadh sa chòrr a ghlaoidhinn air, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. Thogadh a fonn le inntinn oirnn, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. Bha aon neach gu h-ìosal 's an treas gu h-àrd, 's cha ruigeadh mo làmh le dìcheall air, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. Thogadh a fonn le inntinn oirnn, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. Bha praiseach sa rathad 's an gleoc sa bhrath, 's a' bhuilis gu h-àrd a' glingadaich, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. Thogadh a fonn le inntinn oirnn, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. 'S an cuilean beag giobach bha an iomain a luathadh, thug e trì uairean ionnsaigh orm, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. Thogadh a fonn le inntinn oirnn, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. Nuair a ràinig mi seòmar san àite ro chlann, gum faiceadh tu ann na prìneachan, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. Thogadh a fonn le inntinn oirnn, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. Nuair a ràinig mi leabaidh 's an fhuair mi làn, bha tuilleadh 's mo ghràdh na sìneadh innt', mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. Thogadh a fonn le inntinn oirnn, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. Bha tè dhiubh ruaigte cho dubh ris a' ghual, tè eile agus cuailean crinsean oirre, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. Thogadh a fonn le inntinn oirnn, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. 'S e nighean mo ghràdh, an nighean bhuidhe bhàn, an nighean as fheàrr san t-saoghal leam, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. Thogadh a fonn le inntinn oirnn, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. 'S am gheibh e bodach 's a shuas le gu àrd, nach glac sibh an gàrradh mì-mhodhail, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. Thogadh a fonn le inntinn oirnn, mo nighean chruinn-donn air bharra nan dtonn. A-mach air an ùrnaigh do ghabh mi gu h-àrd, 's a' bhriogais gun ghabh mi dìreach an nì, mar nighean Chruinn Donn air bharra nan Bha cruaidh mo chustar a' tuiteam gu làr na eachair an-dràsta is cruidhean ri, mar nighean Chruinn Donn air bharra nan donn. Thug a fonn le ìde an òir, mar nighean Chruinn Donn air bharra nan donn. Mo bhallach a' chille nam dheoghaidh gu bràth, a' feadhainn a bhriogais a thruitheadh leis, mar nighean Chruinn Donn air bharra nan donn. Thug a fonn le ìde an òir, mar nighean Chruinn Donn air bharra nan donn. 'S e dèiligeadh a chreasad a Basanta linn, gu suidhe ann an cùirt na nighean agam, mar nighean Chruinn Donn air bharra nan donn. Thug a fonn le ìde an òir, mar nighean Chruinn Donn air bharra nan donn. Thug a fonn le ìde an òir, mar nighean Chruinn Donn air bharra nan donn. Aithnichte ann an saoghal pìobaireachd bhon a bha i glè òg, tha Rona air a meas mar aon de na pìobairean as comasaiche nach do choisinn bonn òir. A' cluich bho h-òige ann an Uibhist agus aig farpaisean ann an Glaschu 's gun i gann ach dusan. Gu dearbh 's e latha mòr a bh' ann ann an eachdraidh pìobaireachd, nuair a choisinn Rona a' phrìomh dhuais aig Geamaichean Uibhist a Deas, 's gun i fhathast ach 17 bliadhna. Tha e ri ràdh gun robh feadan cha mhòr às a h-uile taobh mun cuairt nuair a bha Rona a' fàs suas. Agus chan eil e na iongnadh gun do lean i ris a' phìob, thug i sin bhon dà thaobh, 's a h-athair 's a bràithrean, agus bràithrean a h-athar 's a màthar, uile nam pìobairean. Bhithinn ag aithris m' athar, a fuair a h-uile sìon a bhiodh esan a' dèanamh, bhithinn ga dhèanamh. Agus 's ann lem chluais a bha mi a' togail nam puirt. 'S a chionn 's gun robh mi boireannach, cha robh duine a' cur mòran diù annam an toiseach ach thòisich iad an uair sin a' tuigsinn gun robh mi a' cur faireachdainn mòr às na puirt. Agus bha m' athair gam ionnsachadh treis. Agus thòisich an uair sin, tha bràthair mo mhàthar air m' ionnsachadh. Is bha mi ùine mhòr, mun d' fhuair mi tuigse air Ceòl Mòr. Bha mi, mun d' fhuair mi, mun tàinig e thugam, 's bhithinn a' toirt leam leabhar mòr pìobaireachd dhan leabaidh, 's torch agam. Chuir mo mhàthair gàire bhuam. Bha i ag ràdh, bha còir agad leabhar ùine agad. Ach cha robh guth air sin. 'S ann aig bràthair a màthar a bha a' bhuaidh bu mhotha air Rona. Aonghas Caimbeul, 's e seo le bhean Bell. B' e Aonghas a dh'ionnsaich do Rona ceòl a leughadh 's a sgrìobhadh. Aonghas air a ghabhail dhomh pìos pàipeir, 's dèan còig loidhnichean ann a shin. Agus bha e na shuidhe 's bha e gu math, bha e trom air smoc. Bha e smoc. Tha mi airson gun sgrìobh sibh B agus E agus F agus low G. Agus bha mi air mo ghlùinean anns an ùine aig slump a bh' againn na coinneal. 'S bha m' antaidh, bha i gam chuideachadh. Ach cha robh mòran sgeid aice, 's e rud a bha i ag iarraidh nas motha, ged a bha i, is ach dhèanadh i na loidhnichean dhomhsa. Bha i uabhasach luath. Bha esan a' fàs cho crosta mar a tugainn an rud a bha e ag ràdh. Ach cha robh e grod idir mar sin, ach, is agad, nach do sheall mi sin dhut a-raoir. I don't know how Rona was taught, but I can imagine. But I know the way I was taught was with the canntaireachd, the Uist canntaireachd, which I would imagine would be identical to what Rona sings. And because any other Uist piper that ever sang canntaireachd with, it's identical. And that's the way I was taught. And my dad first taught me, but he wasn't too bookish. You know, you'd learn to read music, sort of, you know, but they wouldn't be over, they'd say, you know, you can fathom out the tune, but the way you sang it was far more important. You know, it was far more to do with it. And the Uist players I know, they would know how to, like, really, like, push a beat and cut another one, take a hair from one phrase and put it in another and really push and pull it and make something out of it. So, and I've heard Rona singing canntaireachd often. And so I would imagine it would be, you know, there would be, she was taught, of course, very correctly and all the rest of it, but there's plenty of singing in there. Bha mise a' dol a dh'fheuchainn a-mach sin, chan urrainn dhut an tuigse a bhith agad air a' cheòl, ceòl a thàinig bho òrain mar a tha aithne dhut na faclan cuideachd, mar a tha iad ag obair. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin fìor a thaobh cainnt sam bith is, ach gu h-àraid air na pìobairean, tha e riatanach gum bi tuigse aig pìobairean air a' cheangal a th' eadar ciùil a tha sin bhon a' chòmhradh, na fuinn 's a h-uile rud a tha sin, 's an ceangal a th' eatarra. Agus faodaidh e a bhith a' falbh 's a' tighinn 's ag atharrachadh ach faodaidh an ceangal a tha sin, tha mi a' ciallachadh, a bhith a' falbh 's a' tighinn ach tha e ann bho chian, bho thoiseach. Bha Rona gu tric a' dol gu taigh a seanar 's a seanmhair ann am Fròbost. Fìor thaigh-cèilidh ma bha fear riamh ann. A' fuireach an sin, bha a seanmhair, Mòr Nìll, aig an robh còrr is 200 òran na teanga. Aonghas Caimbeul, bràthair a màthar, agus fìor phìobaire. Aonghas MacGillEathlain, Aonghas Beag MacAonghais Eachainn, bràthair a seanmhair, a choisinn cliù agus fiù 's MBE airson a chuid seanchais. Agus Niall MacCatrìona, seanair Rona, agus sàr-phìobaire. Bha na seann daoine a bha sin, 's cha robh mise, a' chiad turas a chaidh mi ann leam fhìn, bha mi beagan seachad air 6 bliadhna, cha robh càraichean air an rathad, cha robh cunnart mòr sam bith ann coiseachd eadar Gearraidh is Fròbost. Bha Rona gu tric a' teis-meadhan na bhiodh a' dol an seo, agus gu dearbh cha bhiodh a dh'ionnsaich na lùib. Tha mo sheanmhair, tha mo sheanmhair, mo sheanmhair. Niall MacCatrìona is Mòr, Mòr Nìll a bh' aca oirre. Agus bha an gàrradh sin, bha e dìreach àlainn le sòraichean is an taobh a tha thall an siud, bha e làn vegetables. Uinneanan is currain is dè nach robh ann. 'S e clachair a bh' ann cuideachd. Thug e trì seachdainean ga cur air dòigh. Thug e trì seachdainean, mun d' fhuair iad suas air plancaidh gu far an robh e ga h-iarraidh aig a' cheann similear. 'S e i fhèin a bha ga innse, agus ise ga chuideachadh. Agus am fàilte mhòr a chuireadh Granny às, cha robh e gu diofar. 'S e uile Sasannach 's a rinn iad am bath, chaidh suas chun an taigh, suas chun an dorais. An taobh sin, dh'fheumadh, bha càl is currain is uinneanan is leeks is dè nach robh ann. Air an taobh seo bha flùraichean brèagha aice is bha sòraichean mun cuairt an sin is bha trinnse gam buain. Seo agad far an do dh'ionnsaich mise an ceòl mòr air fad. A-staigh an sin, anns an rùm a tha an sin. 'S mise gabh an Duanach à Cuach Mhic Fhlanndrais, 's iomadh neach a chuala gun d' fhuair aig mo cheann e, 's a liùd bruth suas nach an d' fhuair mi deoch is drama, chan fhaca mi na b' uaisle na Cuach Mhic Fhlanndrais. Oidhche dhomh air ais air an t-saoghal Alba sa Bhanrigh, thachair fear an t-sàlach air 's a' teannachadh gu ròpa. Choisich mi gu furasta, bu mhath leam bhith na chòmhradh, chuir mi do chùl 's a' giùlan Mhic an Tòisich. Ach uile 's ann a shuidh sinn 's gum faigh mi punt a sheanchas, tha mise mu dhealbh nach bi aithreachas san fhalbh ort. Buailidh sinn air Cuisleannan gu Phort a' Chorc a' Ghainmhe, 's gheibh làn is nighe 's a' bhist suas an anamach. 'S ma tha thu ag iarraidh eòlas air an sgoil fàrach m' ainm, tha mise mo loinneag le bhith ùine bheag nam sheanchas. Mise Mac na Poite Duibhe, bhith na suidhe fon fhalbh, 's an t-eòrna buidhe b' fheàrr dhomh 's an ath-sheanach mo sheanmhair. Na shuidh sinn aig a' bhuidseach, cha robh guth air luchd na bainnse, ged a ghabh an oidhche sin gu caoineadh 's na gu dannsa, 's a dh'fheuch gu robh gu dìreach an tì mar na nì ceann, 's na theann sin ri gluasad, a luath linn a bha an t-àm ann. A bharrachd air a bhith aithnichte mar phìobaire, tha Rona aithnichte mar sheinneadair, le pailteas de dh'òrain, cho math ri pailteas de phuirt. Leis a sin, 's leis an eòlas, 's leis an ealantas a bh' aca mar theaghlach, nach biodh e nàdarra gu leòr gum biodh Rona na sàr-sheinneadair, sàr-phìobaire agus na sgeulaiche sònraichte. Leis an oideachadh a bha sin air a cùlaibh o h-òige, gu dearbh nach b' ann an sin a bha a foghlam. Gu dearbh, 's e foghlam a bh' ann, agus 's e foghlam cuideachd nach eil air am meas, no nach robh air am meas cho mòr aig an àm sin. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil e uabhasach cudromach agus gun e ràdh gur e foghlam a bh' ann, foghlam a thaobh na sgeulachdan is an eachdraidh aig teaghlaichean is aig ginealaichean is aig coimhearsnachd a bhith a' tighinn bho dhuine gu duine, o ghinealach gu ginealach. 'S e foghlam gu dearbh a tha sin, ach cuideachd foghlam a th' ann a bhith ag èisteachd 's ag ionnsachadh bho na daoine as sine sa choimhearsnachd, agus bha sin a' dol gu mòr aig an àm sin. A h-uile samhradh, bhiodh aon de na prìomh fharpaisean ann an saoghal na pìobaireachd air machaire Fhaisgearnais. 'S na pìobairean bu chliùitiche às gach ceàrn a' tighinn a dh'fharpais aig Geamachan Gàidhealach Uibhist a Deas. 'S minic a bhiodh Rona a' seinn còmhla ris a' chòrr, agus tric a theaghlaidh gun robh i os cionn chàich. Meadail, 's e latha mòr, mòr a bha sin, cha robh latha crùnadh nam banrigh dè cho cudromach ris an latha a bha sin. Bha a h-uile duine sa sheanmhair a' falach ann an games, agus bha a h-uile duine mun cuairt an ring. Bha sin air a chur suas, air a h-uile sìon a chur air dòigh an oidhche ron àm. Agus bha platform am meadhan an ring, agus sin far an robh na pìobairean. Agus bha a h-uile mòran, mòran dhaoine a' dol a-mach dhan a' chidhe oidhche Luain, feuch cò na pìobairean a thàinig dhachaigh. 'S nuair a bhiodh am bàta a' tighinn a-staigh an loch, ma bha tìde meadhanach, ma bhiodh fear dhiubh co-dhiù ann an toiseach a' bhàta, ged a bha iad a-staigh a' cluich. Bha e uabhasach laghach. I mean, South Uist Games, when I was a kid, I loved, you know, because, but I'll just say something before that. But there was an era that I didn't see in South Uist Games that was legendary. And all the great players went there. It was like, the South Uist pìobaireachd competition was viewed on a par with the gold medals at Oban and Inverness. And all your great players, the Donald MacLeods and the John Burgesses and the John MacLellans, they all went out to Uist. And it was a huge event at one time. And in fact, I remember up until, I don't know how long ago, to qualify for the Bratach Gorm piping competition in London, which is like the clasp or something like that, a prize winner's prize, you would qualify for that by winning the medal at Inverness or Oban or the pìobaireachd in South Uist. That was the stipulated qualification because it was so big at that time. It attracted, like, it was a huge event. And you hear about the legendary piping cèilidhs after it and all that kind of thing. So, and when I was a kid being brought up, you were brought up with stories about who played what tune in such and such a year, and why that guy was fourth and somebody else was third, I don't know, and all that kind of, you know, there was an awful lot of that that went on in stories about what a certain cheeky piper said to a judge and what a judge said to another, all that kind of thing. You only have to look at the people who went to compete in those days. It was a huge event, as indeed places like Inveraray Games and Tobermory Games, the top players went to these games. I suppose nowadays the difference is that we have the invitational competitions, which are a big attraction, and there are certain competitions which are linked into qualification for these events. But in those days, these were recognised as major platforms for competition, and therefore, you know, the games on the islands were very much regarded as the place to be. So when Rona, if I'm right, I believe that she won the pìobaireachd at South Uist Games something like three years in succession, which qualified her to play in the Bratach Gorm competition. So there you are, you've got a major competition like the Bratach Gorm that's accepting, you know, the pìobaireachd winner from the South Uist Games as a qualifier. I think that's how important they were, and that's how significant those prizes were for Rona. Fìor mhath mòr gu dearbh. na ceudan an làthair is iomadh co-fharpais, ach gu cinnteach dh'fhaodte a ràdh bha cluasan ri ceòl 's na farpaisean pìobaireachd mar a' chuid bu mhotha dheth. Tha sinne a' smaoineachadh, chan eil fhios agam an e rud a tha ceart no ceàrr, ach tha sinne a' smaoineachadh gur e seo dachaigh spioradail a' phìob. Chan eil fhios agam cò às a thug sinn sin, ach tha sinn ga smaoineachadh. Cha d' fhuair duine bhuainn sin. Bha leithid de phìobairean ainmeil ann. Tha an ceòl a' sruthadh às na cnuic. Chan ann a-mhàin an Uibhist, ach ann an a h-uile coimhearsnachd Ghàidhlig, ge b' e càit a bheil, tha e ann. Far a bheil Gàidhlig, tha ceòl ann. Far a bheil ceòl ann, tha spiorad ann. Agus gu seachd àraid nam bheachd-sa, far an robh daoine a' fuireach goirid dhan talamh 's ag obair air talamh 's air muir, bha ceòl ann. Bha e ceangailte. Bha e air an fheur. Is mise Cailean mac Alasdair MhicIllEathain, agus bha m' athair ag obair mar dhotair ann an Dalabrog airson 30 bliadhna. Saoilidh mi gun robh ùidh mhòr aig m' athair, Alasdair MacIllEathain, ann am beul-aithris. Cha robh guth-seinn aige agus chan e pìobaire a bh' ann no sìon mar sin, ach bha feadhainn eile às an teaghlach aige a bha ri cruinneachadh. B' e bràthair dhan Dotair Alasdair MacIllEathain a bh' ann an Calum MacIllEathain, 's a bha lùib luchd-stèidheachaidh agus a sheann-athair òrain, sgeulachdan is beul-aithris a chruinneachadh do Sgoil Eòlais na h-Alba ann an 1951. Thog agus chlàr Calum an t-uabhas air feadh na Gàidhealtachd 's nan eilean, 's chuir e cuideachd seachad deagh threise dhuinn ann an Uibhist a Deas. 'S ann an sin a choinnich e 's a chlàr e Ceit, màthair Rona, agus cuideachd a seanmhair, Mòrnìll. Ach b' e Dotair Alasdair, bràthair Chaluim, a chlàr Ceit, Bean Fhear Tiriodhail, an toiseach. Cheannaich e seann tape recorder, Grundig, agus bha e caran daor aig an àm, saoilidh mi gun robh iad a' cosg suas ri 80 not airson ceannach. At the time, it was the local doctor, Alistair MacLean, who, in a sense, discovered my grandmother. And the story behind it is that he had some visitors coming to the island, And he asked my grandfather if he knew anyone who could play a couple of tunes on the pipe. So my grandfather said, "Well, I can do that. And do you know anyone who can sing a song or two?" "Well, my wife can do that." And that was the start of Dr. Alister realizing that actually there was this extraordinary heritage of the oral tradition vested in this one wee crofter's housewife. Nuair a thòisich m' athair a' clàradh, bha e follaiseach nach robh a-mhàin aon òran aice, ach bha na ceudan aice, bha uabhas dhiubh. B' ann an 1951 a chlàr an Dotair Alasdair MacIlleathain Ceit, màthair Rona, an toiseach. Le cuimhne air leth air fuinn is faclan nan òran, bha e na thoileachas mòr do Cheit an cothrom fhaighinn a bhith ga seinn 's gan toirt seachad. Thug iad an leid far an tobair an uair sin a thòisich na h-òrain is dòrtadh a-mach às mo mhàthair. Chlàr an Dotair Alasdair agus a bhràthair Calum na b' urrainn dhaibh de na h-òrain aig Ceit agus Mòr, agus cha b' e sin beag. Tha e coltach gun tug Ceit agus Mòr còrr is 200 òran an urra dhaibh. Gu leòr dhiubh nach robh aithne aig mòran orra iad fhèin, 's nach robh ri cluinntinn ach ainneamh, ma bha idir. Gu tric 's ann aig cèilidhean a bha taigh an dotair a bhitear gan clàradh. Bha e uabhasach fhèin inntinneach na h-òrain 's na sgeulachdan 's a h-uile sìon sin a chluinntinn. Bha e dìreach, bha e air leth agus cho clever 's a bha mo mhàthair 's gun fhios aig duine gun robh a cò bha co-dhiù, bha i a' crònan rithe fhèin a-staigh. Cha robh duine co-dhiù gun robh leithid de dh'òrain aice. Bha Calum MacIlleathain gu tric a' tadhal ann an taigh Àird Ràith fhad 's a bha e an Uibhist a Deas. Daonnan is fàilte mhòr roimhe, fhuair Calum mòr-eòlas ideòlach agus iadsan airsan. Bha duine socair, laghach, làn spòrs. Bha e uabhasach laghach. Tha cuimhne agam nuair a chaill e làmh, thàinig e turas, 's e ceap a bh' air. Thàinig e chun an taighe. Cha leigeadh e leat, fhios agad, a chuideachadh idir. Agus thug e dheth an ceap agus bha leth-bhotal aige, 's an dream a chuir e a-mach air agus chuir e leth-bhotal eadar a chasan agus thug e às an coirce agus choimhead e air mo mhàthair. Cha robh sìon a dh'fhios agam, ars esan, a Cheit, cho feumach 's a bha mo ghabhal gus do chaill mi mo làmh. Chan fhaic mi riamh rud a thuirt. Bha cuid den luchd-cruinneachaidh eile bho Sgoil Eòlais na h-Alba a' tadhal cuideachd, 's an gnothach a' còrdadh cho math ri Ceit 's a bha e riuthasan agus ri Calum. 'S ann a bha e ga cur fhèin air dòigh 's Calum a' tighinn, 's ann a, tha mi a' smaoineachadh gun robh, bha e ann an gaol ris, bha e dìreach, agus bha i a' practice rud beag, fhios agad, dè na h-òrain a bha i a' dol a ghabhail. Agus 's e do mhàthair a dh'innis, feumaidh gun do dh'innis i dha do mhàthair a' chiad òran a dh'ionnsaich i riamh 's a rinn i mu 8 bliadhna. Fa li lo ro ho ro ho lo fa li lo ro. Bha e uabhasach, 's bu toil le d' athair an t-òran sin. Is e ga brag e fhèin aig an deireadh an rud. An t-òran. An robh e a' sàrachadh i dteach? Cha robh, bha i a' coimhead. Bha, chan eil fhaicinn siud i. Bha i dìreach mar gun canadh tu, bha i air ùr-nòr a-rithist, agus 's e gu tòisich i, bha trioblaid aice a' sluigeadh, agus bha i a' fàs caran anemic, chuir d' athair air falbh i, 's a thill i dhachaigh, bha i dìreach brand new, agus bha i làn, bha i làn fun, bha i car làn fun co-dhiù, ach. Uill, a Gheacaib, dè rinn e dhut, a Cheit, ars am màthair. 'S e do rinn e deagh job, ars ise, dìreach thog i na bhròg, stick around, ars ise. Bha i ann an fìor dheòir agus fhèin, cho toilichte fhèin dhachaigh agus, fhios agad, dol a thaigh an dotair a-rithist airson cèilidh eile is tuilleadh seinn. Ach chan eil fhios agam. Tha mi a' smaoineachadh gun robh i a' tuigsinn gun robh i fhèin a' tuigsinn gun robh i a' fàgail rud gu math prìseil às a dèidh, bha i toilichte gu leòr mu dheidhinn sin. Bidh mi ag ràdh ris an òigridh, nuair a bhios mi a' dèanamh sin a dh'obair còmhla riutha, bidh mi ag ràdh riutha gun atharrachadh bìodh às na h-òrain, ma tha toil aca an t-òran aca fhèin a dhèanamh, agus na seann fheadhainn fhàgail a chionn tha iad a' milleadh a' chultair aca fhèin, mar a chùm iad ach gu rud a dh'fhàg na daoine a bha romhainn. So chùm iad riutha mar sin. Cha dearg duine, well, mar eisimpleir, cha dearg duine sam bith mòran atharrachadh air ceòl mòr. Ma fhios, chan fhaigh thu àite sam bith leis a' phìob. Agus bha còir air na h-òrain a bhith mar sin cuideachd, shaoilinn-sa. I suppose the first time I became aware of the fact that she was a very good piper was when we were living in Inverness. I was probably about 10 years old, I think, maybe slightly younger. And some people came and wanted to take her photograph and interview her and so on. And there was a bit of a fuss made over her. And I think that's probably the first time that I thought, well, maybe there's something more than just normal happening here. The singing came much later, because, of course, she moved from competitive piping to doing recitals and teaching and eventually judging. And somewhere along that road, she started remembering the songs that her mother had taught her and started singing. But I think the thing that she's probably not pioneering, but she's certainly taking it further than anybody else has taken it, I think, is canntaireachd, which I'm still astonished when I watch her sing pipe tunes, especially when she's doing light music, because that's tricky. Gach bliadhna aig toiseach an Fhoghair, bidh deagh chuid de dhaoine a' tighinn gu Ceòlas ann an Dalabrog, Uibhist a Deas. Seachdain de chlasaichean ciùil, de chèilidhean, de chuirmean 's de chur-seachadan, far am bi seinneadairean is luchd-ciùil ag ionnsachadh ceòl, òrain is seanchas bho chèile, agus dha chèile. Tha e dìreach mar dachaigh spioradail. Tha Ceòlas ann a h-uile bliadhna, agus fhad 's mise is beò 's air a' chothrom, bidh mi a' dol ann. Agus 's e seachdain uabhasach trang chlùthach a th' ann, na daoine còmhla agus 's e an aon rud as a' dragh air an uair a thig daoine a bhruidhinn riumsa gun bheil gam faithneachadh idir a chionn. Ach uaireannan faithnichidh tu an òigridh air a' bhàrr. Ach tha e doirbh, fhios agad, cuimhne a chumail air ainmean a h-uile duine. A' chiad turas a chunnaic mise air, chuir mi eòlas air Rona, 's e aig Ceòlas, mise beag bìodach, agus bhiodh m' athair a' dol mun cuairt air na busaichean Ceòlas, agus ise aon de na luchd-teagaisg aig an àm, agus dìreach chluinninn i dìreach a' seinn, tighinn a-mach às Sgoil Dhalabrog, dìreach a' seinn, 's a' suidhe anns a' bhus còmhla rinn, 's i dìreach a' gàireachdainn, 's ag innse sgeulachdan. Tha, agus sin agad rud inntinneach mu dheidhinn Rona, chan e a-mhàin gu bheil i a' gàireachdainn agus i a' toirt, tha, tathan dhaoine eile, fhios agad, a bhith a' gàireachdainn, ach 's e cèilidh a th' innte dhi fhèin, fhios agad, dhèanadh i cèilidh ann an seòmar leatha fhèin, tha i cho èibhinn. Uill, tha aon rud a tha mi fhìn taingeil, corra uair bidh agam ri bhith nam bhean-taighe aig cèilidhean, agus na jokes a th' agam, 's ann aig Rona a dh'ionnsaich mi iad air fad co-dhiù. Sin aon rud. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn air gu leòr ionnsachadh o Rona, mar a chuireas sinn air adhart cèilidhean, rud a tha a' còrdadh ri luchd-èisteachd. Nach bu chòir nàire oirnn a bhith Gàidhealach, agus gum bu chòir dhuinn moit a bhith oirnn mu dheidhinn a bhith a' sgaoileadh a-mach a' chultar againn, agus seach gu bheil daoine air feadh an t-saoghail ag iarraidh tighinn an seo, agus tighinn a thaobh 's gu bheil sinn dìreach mar a tha sinn. 'S i na h-eisimpleir cho math dhan fheadhainn òga a dhèanadh sin, dhan ògas, dhan luchd-ciùil, agus chì thu sin, tha i dìreach, tha iad a' crodh timcheall oirre, nuair a bhios Ceòlas ann, an luchd-ciùil, daonnan, daonnan timcheall air Rona, bidh an uair sin glag-ghàire aig a h-uile duine, agus tha i dìreach ann an spiorad cho math 's a tha i a' toirt a leithid de thogail dhan choimhearsnachd 's dhan company sam bith às am bi i. Tha mi a' smaoineachadh gur e glè bheag de Cheòlas aig nach robh i. Tha i air a bhith a' tighinn iomadach bliadhna agus tha sinn daonnan an dòchas gun urrainn dhi cumail roimhpe a' tighinn. You couldn't find a better ambassador for this culture that we're trying to preserve and promote. She has it all there, inherited from generations past. She has it all there in boatloads, but she's got a personality that allows it to be passed on, and everyone loves her because of that personality. You couldn't get anyone better. Dè tha ciallachadh dhuinne, tha sinne fortanach, mar sheinneadairean, gu bheil leithid Rona ann agus, mar a thuirt mi cheana, tha i deònach air a toirt seachad. Tha i fhèin a' tuigsinn nach buin iad idir dhi. Cha bhuin òran do dh'aon duine. 'S ann airson na daoine, 's ann airson an t-saoghail mhòir a tha e. Sin an gift a tha sin. Nuair a thigeadh e gu boireannaich pìobaireachd, bha Rona daonnan ri aghaidh gnothaich. Ach bha gnothaichean ùra a' tighinn na h-aghaidh cuideachd. Mar aon rud, chuir i cuideam air Comann Pìobaireachd Albannach Lunnainn, cead a thoirt dhi a' chiad bhoireannach riamh feuchainn air a' bhratach ghorm. Rona is recognised, I think, on a number of fronts. I don't think you can ever historically take away the fact that she's very much regarded as a standard bearer in terms of pushing through the barriers that existed at the time when she was competing, regarding women playing in competitions. A sad reflection on our society in those days that organisations, clubs, all aspects of social life, there was a gender-biased attitude prevailing, and piping was one of those. And she, in her own way, broke through that barrier. She's inextricably linked to that question of the gender-biased attitude that prevailed. And in her own way, Rona overcame that. So I think the piping world views Rona as someone who was a standard bearer in that respect, and she did break through those ceilings that existed in terms of promoters of competitions who were quite free to admit that they didn't allow women to play. 'S mòr a' bhuaidh a th' air a bhith aig Rona air saoghal na pìobaireachd anns na leth-cheud bliadhna a chaidh seachad. 'S tha sin aice chun an latha an-diugh, agus air pìobairean òga leithid Brìde Chaimbeul. Seo cudromach a ràdh gun robh i, gun e icon a bh' innte a thaobh pìobaireachd mar nighean agus mar bhoireannach, agus gun do bhris i an, dè chanas iad leis, am mullach glainne a bha sin, gu h-àraid ann am farpaisean, ann an saoghal a bha làn de shaoghal fir a bh' ann an ìre mhòr, agus tha fhios agam gun robh sin cudromach do Bhrìd againn a bhith a' fàs suas, gun robh cuideigin ann a bha air a bhith anns an t-saoghal sin agus air a bhith soirbheachail ann. Agus cha bu chòir dhuinn a bhith fiù 's mothachail air a leithid san latha an-diugh, san 21mh linn, ach tha e fhathast a' tachairt, gu bheil agad ri strì an aghaidh rudan mar sin. Cò am pìobaire as fheàrr leibh? As fheàrr leamsa? Ò, chan eil mi a' dol a fhreagairt sin a chuideachd. Tha mi a' smaoineachadh gum bithinn ann an trioblaid, nan innsinn dhuibh, gan innsinn dhuibh cò bu dòcha leam. Bha sinne shìos ann an Lunnainn bho chionn trì no ceithir bhliadhnaichean agus bha farpais mhòr a' tachairt ann an Lunnainn agus chaidh mi sìos gu Brìde, is bha Brìde air a bhith a' cluich sa mhadainn ann am farpais an òigridh. Is dh'fhàg mise an seòmar 's chaidh mi gu àiteigin eile a dhèanamh rudeigin, 's thill mi air ais agus shuidh mi air taobh a' bhoireannaich a bha seo, bha i 30 air fhichead no mar sin, i fhèin is an duine aice. Agus sguir am pìobaire a bh' ann, chrìochnaich esan, agus dìreach airson bruidhinn, thionndaidh i thugam agus thuirt i leam ann am Beurla, "Ò, 's e, dè an rud a b' fheàrr a chunnaic mise an-diugh?" 'S thuirt mi, "Seadh, dè bha sin?" 'S thuirt i, "Nighean òg a bha seo à Alba, bha i dìreach sònraichte." 'S thuirt mi, "Ò, glè mhath." Agus an uair sin thuirt i, ach bha dìreach aon rud a bha ceàrr oirre. 'S thuirt mi, "Ò, seadh, dè bha seo?" Cha robh fhios aice gun e mise a thathair. Thuirt i, 's chan eil mi buileach cinnteach an tuirt i, ach thuirt i either cha robh i dreiste mar ghille, air neo bha i dreiste mar nighean, sin an rud a bha ceàrr oirre. 'S thuirt mi, "Ò, dè tha thu a' ciallachadh?" Agus thuirt i, "Uill, tha i a' cluich ionnsramaid fireann. Ionnsramaid a bhios fireannach a' cluich." 'S thuirt mi, "Ò, a bheil a-nis?" Agus thuirt i, "Agus chan e a-mhàin sin, ach tha i a' cluich ionnsramaid cogaidh." Agus mar sin bha am beachd a bha seo a' tighinn thugam, 's cha robh mi a' creidsinn gu mo chluinntinn, gun robh i dreiste ceàrr, nach robh i dreiste mar ghille, gun robh i a' cluich ionnsramaid gille agus gun e ionnsramaid cogaidh a bh' ann. Agus bha leithid de fhuasgladh a-mach às a sin gun tug mi òraid mhòr gu Brìde Èirinn, Arm Bhreatainn agus an establishment leis a' phìob, 's e ionnsramaid ciùil a bh' ann, a bhiodh fireannaich no boireannaich no òg no sean a' cluich agus mar sin air adhart. Ach bha rud cho doirbh a thuigsinn, a chreidsinn gun robh mi a' cluinntinn a leithid, a dh'aineolas agus beachd a bha cho tàbhachdach agus cho faoin anns an latha an-diugh. Ach sin an fhianais a bha dearbhadh dhomh, a dh'aindeoin 's gach adhartas a tha sinn a' dèanamh, gum feum thu fhathast a bhith a' strì a' foghlamachadh daoine is a' cuideachadh daoine agus ag ràdh, chan eil, 's e dìreach ionnsramaid ciùil a th' ann, mar ionnsramaid sam bith eile. Sin a bha, 's e duine sam bith a bhiodh a' teachd air rud, airson a' phìob a chluich, chan eil e dìreach ach làn dhan èadach. Cha bhi fhios aig Rona air seo, agus tha mi cinnteach cha bhi cuimhne aig Brìde air, chionn 's bha i ro bheag, ach bho chionn 15 bliadhna air ais no mar sin, bha sinne ann an Èirinn, agus bha sinne ann am Baile Àtha Cliath, nuair a bha Brìde mu 2 bhliadhna a dh'aois, 2 bhliadhna gu leth. Agus bha sinn aig a' Chòmhdhail Cheilteach an sin, agus chaidh Rona air deireadh suas air an àrd-ùrlar agus sheinn i pìob. Agus thionndaidh Brìde an oidhche sin agus thuirt i leinn, sin an rud a tha mise ag iarraidh a dhèanamh. Rona's, she's colourful, she's witty, she's got a huge font of knowledge in terms of Gaelic song, Gaelic tradition, Gaelic folklore, piping, and that comes through in what she does. She is part of the structure of piping in historical terms. She is there, and she's just an absolute joy to be with. Agus nach biodh e coltach gu leòr, ann an 2009, chaidh Rona a h-ainmeachadh mar bhall den Dalla Chliùiteach airson ceòl traidiseanta. I'm quite sure my husband is going to be delighted. For the first time in my life, I'm tongue-tied. I had an awful lot to say all the way down from Inverness because of him, I took the wrong road and we ended up in Kirkintilloch. It's been a wonderful day for me. It's been, although we did fall out in Kirkintilloch, but at the same time, I've had a wonderful evening so far, and I'm going to have an even better one later on. Thank you very much indeed. It's a great honour. Thank you. You can't mistake that Rona's a character, and a great character. And the identity that Rona has in her music is so strong. And if piping competitions were based on style and swagger and blas, she'd be the top of the top, that's for sure. That kind of thing, sitting round tables with chanters out and a cup of tea or a dram and all that kind of thing, she keeps it going, you know, and it's the kind of thing you'd like to see more of, you know, wherever you go. In fact, I wish everywhere I went somebody'd pull a chanter out and have a bit of craic. But yeah, she does it, and she does it very well, yeah.